Hai, an·ching jakpatpatna ripengrang. Ian Council-ni hadak rangchenga, organizer-rangko. Jo, jo, ada, jo. Hai, ano? Congratulations ba. Dobokol. Hai, sisi batko. Konstituency sabo de. Wa, merok sa kami ini tak. An·chingde jakpatna gualengani ripengrang. Hai, jakpatpatna ripengrang. Hello. Oh, ia maiba ong·a, ia third-ko ong·a. Consolation C. De, nang pana. Em, kangchi donga bide. Abi mai si nara ya. Yang kangchi kangchi donga. Asrangke consolation-ko ka·a, maiko man·gen nangtoko. Consolation C-niko on·enga. Chest number 469. Hai, boksisrangko jakpatna nigimara. Chest number 165. Dobakor Fishing prize distribution. Kangchi agri jitana na chba. Chest number 1435. Chest number 798. 798. Chest number 682. Iaba 1000-ko ra·angenga. Hai, jakpatpatna. Chest number 324. Iaba 2000-ko ra·angenga. Hai, jakpatpatna. Chest number 1452 aro 359. Iano nairikengachim. Chest number 359, an·tangni boksisko ra·na gita re·baenga. Dai an·ching bini boksisko ra·mitingo dakpa dokatna re·baenga. Live streaming na? Da·o saksa dongpenga ia C group-ni 1452. 1452. C group-ni matchotaiaha. C group-ni matchotaiaha. Da·o B group-ona re·angskana nangpenga. Jeni number-rangko mingatgen, ka·sapae na·song tarak tarak re·baode mitelbegen. Chest number 288, chest number 28, chest number 349, chest number 382, 731, 445, 759, 249, 754, 289, 250, 115, 459, 458, 241. De, saksa saksa dake chadengsamboda, line daksamboda. Hai, hai, line dake chadengsamboda. Dabo, dabo, dabo. 458. Serial number 458. Sabo saborang na·tongko ra·na sikjaode, angaba ra·na man·aigen. Mamung man·giparang. Tangka mamung ra·aigen de, diba singko ungko na·songni sikaosa pingchakaode. Jobor si angaba ka·na man·ja. Man·giparangko line dake dongatenga, maina boksis on·na tarakjaenga. Unigimin line dake dongatani ja·mande joljol ra·na man·gen giparao. Dakatenga, ong·jaode mobile ka·giparangba ring·naba gnang, ute jakripe dongna. Iade B group-nisa, iade B group-nisa, A group-ni ong·ja. A group-ni ong·jaengana, B group-niko da·o basengba. A group-niko ong·atgen, sengba. 445. 731. 731. 731. B group man·saichokma? 459. 459, sepango donga ong·ode. Da·o B group-na score-ko dakamenga, boxing-rangko. Da·o boxing-rangko nangna dakamenga. Boxing-rangko. Hai, jakpa dokata ripengrang. Hai, jakpa dokata ripengrang. Jakpakoba man·a, jakpakoba man·a. Williamnagar. Ian B group-ni tangka 5000-ko uamang ra·angtokenga. Sakchibonga manderang. Boxing-rangko ra·e sakchibonga manderang re·angtokenga. Maasranga Fishing Group-ni ong·atgipa fishing competition-ni Group B-o chegipa manderang ua iarang rasong gnangbegipa manderang. Ripengrang an·ching jakpa dokako dontongjana, bisongnaba kusi ong·aniko mesokata, bisong man·aoba an·ching kusi ong·paenga. Mesokata jakparangko dokatna. Ian Group B-o chegiparang. Tangpin. Da·ode Group B-ni chegiparangko anga mingatna gita sikenga. Group A. Jean 50,000-rangko cheangaha. Na·tokko Group A-de dal·dal dal·dal na·tokko man·a. Bisongde ra·anaba Skanggipa 1536. Gnigipa 1596. Gittamgipa 32. Brigipa 367. Bongagipa 749. Dokgipa 323. Snigipa 746. Chetgipa 909. Skulgipa 0003. Aro skanggipa 279. Ka·sapae na·simang ready ong·e dongode, kelegen. Ia video kayo, YouTube na. Ian Group A-o chegiparang sakchikim ong·a. Jerangan 50,000, 50,000 dake tangkarangko ra·anggen. Group A, 50,000. Volunteers-rang Group A-o chegiparangni na·tokba dal·dal na·tokba. 1596. 1596. 279. 03. 909. 746. Ia Maslenga fishing competition-ni final-ona sokbana gita bang·enga ripengrang. Da·alo ianoniko 5 lakh, 3 lakh aro 1 lakh ra·na giparang an·chingni mikkangon donga, an·chingni sepangon donga. Indiba una skang, da·o 40,000 dakgipako ra·angenga group E-ni manderang, sakchikkan 40,000-ko ra·anggen. Dake ong·ode, da·o 40,000-ko ra·anggipa organizer-rang notice-ko on·atenga. Hai, jakko dokatna ripengrang. Mama, song, song. Song. Sudah nikatbeenga. Iarangan 40,000-ko ra·angenga. Organizer-rangni palo ia group A-ni manderangkoba. Mama, songni bari sing. Party, party. Mama, mama, song. Finally, Maslenga Fishing Group-ni ong·atgipa aiao inmanpile ia Buldeng wario. Ia an·chingni mikkangon dongenga. First, second, third-ko namjok da·ode. Hai, mikkangra, hai. Third prize-ko chegipa chest number 920. Chest number 920 third prize-ko cheaha. Gnigipako chegipa 1544. Ian third-ko chegipa. Chest number. Sagipako chegipa chest number 941. Video ka·bo, video. Ripengrang, boksisko on·na skang an·ching bisongni na·tokko ra·miting somoio photo-rangko ka·bo aro jakpara rake dokatbo. Iarangan first, second, third-ko chegiparang ripengrang. Ian Dobakolni hero-rang, da·al fishing competition-ni. So, ladies and gentlemen, the final round for the winner, third prize goes to chest number 920. Gittamgipa boksisko chest number 920 man·aha. Hai, an·ching jakpatna ripengrang. Ian third prize-ko man·aha. Kg 2 gram 140-ko man·aha. Second prize, chest number 1544, tangka lak 3-ko Buldeng warioniko ra·angenga ripengrang, jakpara dokatna sikjama. Ian second prize. Sagipa. Aiao inmangipa boksis. Lekin dingtangmancha anga organizer-rangko okamna sikenga. Na·simang ka·sapae ia first prize tangka lak 5-ko ia winner-na on·atode mitelbegen. Ripengrang, ramram ong·ja skanggipa changna ia Bajengdoba Buldeng wario indakgipa fishing competition ong·atanina an·ching hai dingtangmancha mitele organizer-rangba jakpara dokatna ripengrang. Organizer-ko on·atna sikenga, ia cash prize lak 5-ko bina dingtangmancha on·atna aro name photo ka·na gita cholko on·pabo, maina gimikan man·rikrang, video ka·gipa, photo ka·giparang. Hai, jakpara dokatna ripengrang. Ian lak 5 tangkako ra·angengaha. ong·atgipa fishing competition-o first prize lak 5-ko ra·angjok. Sakantikon an·tangtong mikkangchiba Maasranga Fishing Group-ni competition-ko ong·ato na·song bakko ra·pabo ine anga mol·molatna gita ska. Sakantikon pil·tai mitela, Isol na·simang sakantina patichina. Second. Second. Agia. Agia Belguri. Bimingde? Biming anga Kakim Salam. Ako John Clemens Indra. Yes, first prize. Bade songnichim, mama nana? Chengaparani ong·a. First prize mo? Chengaparani. Chengaparani. Bimingde? John Clemens Indra. Da·alo angming baksa ia Maasranga Fishing Group-ni ong·atgipao skanggipako chegipa donga, anga bini bimingko skanggipa sing·chengna gita ska, nang·ni bimingko na·a jinmana aganatna man·genma? Angni bimingko John Clemens Marak ong·a. Dakemung na·ara badia songni ong·achim? Angni songde Chengapara Purabasini jeni ong·a. Da·alo na·a ia building wariona re·baemna milsiko goa. Na·a skangoba dake milsirangko gorongama? Skangni goronga indiba, iasan angni prize man·gipa, ian first ong·a. Da·alo nang·ni prize money man·anggipade gari ge·sade man·ade man·aigenok. Indiba na·a ia tangkako man·aemung skanggipa maiko dakchengna miksongenga? Agana mate bilongen excited ong·enga, beben darangba chanchinade man·jawa ia somoio. Indiba jeba ong·bo, chinga Hub News-ni pal nang·na congratulation on·atenga, congratulation. Mitela. Da·o angming baksa ia second prize-ko man·gipa donga. Anga skanggipa biko sing·chengna gita skenga, nang·ni bimingko na·a jinmana aganatode mitelbegen. Angni songde. Indakemung na·a badia songoni ong·achim? Agiaoni re·bae na·a da·alo ino milsiko goa. Na·a skangrangoni dake milsirangko gorongama? Second gipamo? Second. Boksisrangko man·a dongama? Jeko agangenchim ong·ode lak 3 man·ja. Ripeng, da·alo na·a ia lak 3 tangkako man·angengon maiko skanggipa ia tangka lak 3-chi na·a dakchenggen? Indake ong·ode na·a ma·sijaenga ong·ode angni jako donangaibo. Na·songni re·bae iano bakko ra·anina anga dingtangmancha na·songna namaskaniko on·atenga aro mikkangchi na·a nang·ni milsi goanio chu·sokalchina ine angni agananiko. Mitela. Mitela. To third prize man·gipa chijok. Da·alo angming baksa ia building wario ong·atgipa fishing competition-o gittamgipa boksisko jeko agangenchim ong·ode 1,50,000-ko man·anggipa angni sepango dongenga. Skanggipa anga biko sing·na gita skenga, na·a nang·ni bimingko aro nang·ni songni bimingko chingna talatode mitelbegen. Anga Justin R Sangma ong·a, angni songde Mendali ong·a. Iangba anga ino bak ra·e anga ino second-ni ka·dongja. Iangba Nokgipani skasa mo. Iangba ino second-ni ong·a. Acha, na·a ina skang dake milsi goarang dongachimma, ma ian skanggipa chingna na·a gona iba·chimma? Angade ian skanggipa ong·a. Skanggipa milsi gochengon na·a 1,50,000-ko man·aha. Mikkangchiba dakan ong·ode na·a milsi goangkugenma? Angni miksonganide donga, dongade. Iangba anga da·o ia 1,50,000-ko man·gipako anga fishing-ni bosturangko anga ra·gen ine anga chanchienga. Indake ong·ode anga biko sing·na nangjajok, anga ia tangkachi mai dake ine bikoba sing·amachim. Bini aganatani gitade bia ia 1,50,000-ni tangkachi fishing-ni bosturangko ra·na miksongenga. Jeba ong·bo anga nang·ko organizer-rangni palo mitela. Mitela. Ito organizer-rang? Agangen. Ripengrangsan da·alni video-de live ka·ako donchenggnok.